is as chun na mí go bríon agus as limnach gom héin. Agus tá cúigur gasar den. Tá chuideach go fástan is tá níos fé sé is tá chan fé héin agus tá Aifric 8 saibh 3 agus ísalt 10. Agus tá an argónaíonn seo in Gaeltacht Chonamara teachmór Indreabhán chun na Gaeilge agus tuis go hálainn. Fós muid agus bud ag an am sin héistúing an choláiste ágáil agus nuair a bhí muid ag obair. Tháinig 10 am boga go dtí an áit seo, boga go Gaeilge. So nuair formad an 10 sin, thóg muid é agus bhog muid híos an seo. Agus an cinneadh is fearr a rinne muid a riamh. Tá sé dochreidte. Ní cuimhin leatsa nuair a bhog muid híos an seo. An cuimhin leatsa aon rud de. No, cuimhin leatsa just tíomhairí. Scrín le tíomhairí fós. Agus is sin an áit a bhúil tú le dochreidte. Dochreidte, yeah. Bhí sé níos áir bhí mar scalóg agus sin. Agus an gceapan tú. Le chéis scalóg. An nolig sin, bhí mu a síán an lá nolig agus ní rah ann ach muide. Agus is cuioinech lam an córá sin agus bríon arálam bhfuil an cinenne ceart dinta. So I go me fíorbhuíochas Thuismitheoirí an cinenne sin íana bogging anois anseo marall tá neidir deisinaí fátam. Tá sé go háling a bheith cúnaínse ar nóid tá muid bolte ar a trás ó tá sé sin ítach. Cíns is fiú táileach a thógáil le Gaeilge. Marall níl deile an deisinaí tá fátam sa marall mar chuid ní bheith choláirt tá dintam nút bantamachchan agus just tá cho buíoch gur nearna Thuismitheoirí an cinenne sin le mu a thógáil tú Gaeilge.